Iti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas na pauluan. Gura, kan ayat, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Mapan ka ijay pagadalan, agam panggaasay, tadi kaagaramid iti madi a pangayaban kanyak ti maestram. Mailiw lang ni maestrami kada kayo. Iso apayaban da kayo, nanang. Ay, basta tong palunak. Jak kayat nga agaramid ka iti madi ijay pagadalan. Agturpos kanton iti high school. Isong agnakam ka. Anya kumangay ti aramidak ama di, nanang. Nagsayatak to pa ije pagadalan. Anya nagsayaat. Tapno ammom, adon ti masursuron kan ka ije pagadalan nyo. Jonas, makitam ka di dyan nakatugaw ijay sango a babae. Transferin sa amot day. Ita lang nga makita ka dito eh. Transfer ayamat. Nagapun samot lang iti sa bali a seksyon. Saan? Ita lang ang makita ka dito pagadalan tayo. Ay, timmalyaw. Ay na, nagkutong. Urahin ta. Ibaganto ni ma'am, ngayam muna ti bagina. Anya nga ta tinagan na. Ibilin nga ta ni ma'am, nga agsao. Ta ibaga na tinagan na. Kasta mo ter aramidan ni ma'am, no adda ka barbaro ka klase tayo. Ha, pag-iso. Adan ni ma'am. Isunti umunag. Good morning, class. Ada ka barbaro aka klase yo ita. Suset, yam amom ti bagim balasang ko. Siyak ni Suset Baret. Nagapuak ijay kabangiba nga pagadalan. Anya? Jak naawatan ti apelyedo ma. Suset karat ka di. Quiet! Sika, Jonas. Adan samot diferensya ti panagdengeg mo. Kasta mo ti panagdangag ko, ma'am. Suset karat. Jonas! Anya tinagan na, ma'am? Satanas? Ha? Hoy! Satanas ayamat! Jonas! Kasjay mat nga mintidengeg ko. Kasla satanas. Sika karat! Amom ka di ti kayat asawon ti karat. Nagutong! Sumardeng ka, Jonas. Ala, sumardeng kayon. Awanan ti agsinong bat. Kaya tumalangkyaw ka. Asino ti berbiro kam. Kaya't kumanti makabalas iti daydian ang ibaga sa tanasak. Si kamot nga mintim mo na. Imbagam akarat, kat naglawag mo't abaret. Rabak ko lang mo't. Uray iso, kat rinabak na kamat. Apay mapikon ka ngay bro. Saan ko asar dengan arabaken? Tamakita na. No saan mo't amapikon? Kita mo. Ni karat ako tungit. Mangmangan ije kantin. Ay, mapanak man ije ayan na. Umasidagmat ni Jonas kadata. Amangan numang sutil mananday ta, Jonas. Pumanaw tan. Sige, uy, nagpartak ka na magna. Urahin na ka. Aday ta ni Jonas. Mang sutil manan. Uy, sayang lang tikan kanam. Apay ko maasayang. Kat saan ko mat nga ibalbal lang. Sayang tikan kanam. Tasan kamot lang alumukmag. Nagkutong ka. Kasla ka la impasikig abigaw. Uray ta sa anak mat nga agsaksakit. Ha? Itakan. Nagloko na Jonas. Imbaga nakit din asayang kanutikan kanam. Jak malipatan jay damo a panagsaok ijay classroom. Nga ibaga na akarat. Unukot tungit ka no ti apelyedok. Iso nga imbaga mat asatanas tinagan na a Jonas. Makapasar da dya tao. Kunamlano asino akataaran. In fairness, adamot kit di itsura ajay tao. Ure ada itsura na. No kasjay ti kababalin na. Makapaasar. O sige, mapantan ijay room tayo. Sumraktan.
Da kayo matgaya mag... Kunak no agyan kayo pa Jerome ti paborito ma subject. Apay, anya ko mati paborito ka subject? Kat no resist ti paborito ma subject. Iswa ka na yun kay Kantin. Iswa kantin mo ti paborito marom. Oh, Ay no, mabalin la ko maamang pakulatan iti tao. Pakulan ka kumankat. san mo nga ipakpakol dagi tatakyag mo? Ta sigurado ana sakit ti tulang ang maipakol. Tulang ko naman. Awan lasag na. Igaraw mo manan, Jonas Satanas. Ha? Adala ko madakkel nga ikan dito ita ipasakmol ka. Si kakit di ati ikan. Suron kon, di ta ka manlangan. Ay, si kaman timang bagbaga ka ni Jonas. Taimbaga ti maysa ka dagiti kaadalan na. Nga adda ka na yun na asutilan ijay pagadalan da. Dagiti kaadalan na ati bagbagam. Ibagam adidas asit ganti anak mo. Ay, tipay kaadalan na ti bagbagaan. Ay, agpada kayo launay ijay anak mo. Asaan nga umno ti panagrasrason na. Sika ti akin anak. No siya putot ko. Aganak ay ati lalaki. Ay, iso akas jay anak mo. Takas takamot ngamin, Conrad. Imalakan ka ti anak mo. Putot ko nga rod. Di siyempre umalakan yak. Agbungaya mo't iti mangga ti mansanas. Alaman. Panawan nakman la dito yan. Mga numakaisawangak iti saan nga umno. Papanawon nak. Papanakon nga Apay, mabiyag mo nga rod ang iti ubing nga siksika. Amo maya ti agaradaw, iti mulaan niyaw nga gina. Conrado, aya. Sabalin tinaturturong ti saritaan. Ay, siyak man laangan ti pumanaw. Oh, apay anak kami suot ka nagawid, Suset. Didakla ko man inyalis iti pagadalan nanang. Ijayak la ko man ayan ni Lola nagadal. Anya ka diti pariko, taapay adi mo kayat ditoy. Kagurak ti may sa akadalak nanang. Sutil day ja tao. Awan mo't ngamin kadwak dito'y balay. Sa pimanaw mo't ni Lulam. Tanapan mo't iji balay ti kabsat ko. Adayumat ngamin ijay. No ijay ti pagadalak. Idinto ta dito'y kat asidag. No adda sutil a tao, bayamlatan anak ko. Saan mon atutupan? Igagara na ngamin ti umasidag kanyak sanak sutilan. No makita na masurun ka, ad-addaan na kaasutilan. Kasta ti arami dagiti tattao asutil, anak ko. Kagurgurak day jay a tao, nanang. Apay adi kagsakar. Anya nga ti pag-reviewam no kasta. Saan na bali Tagsaksakar ni Suset. Pag-reviewan na jay saksakarin na. Basta adda aramidek. Nga uray sa anak ngagsakar iti notebook ko. Adda pag-review Anya man ti plano maya. Kita to inton madanon. Nalakalang ti aramidek. Sa anak pa yung agbanog. Amangan no anya man ta, bro. Masapol nga ag-review kayo analaing. Tada examyo, inton biyernes. Ariglado, ma'am. Nalakalang ti ag-review. Itaman pa nga ibagam analakalaang ti ag-review, Jonas. Makita ita ti awan pag-reviewan na, ma'am. Siguraduam, anangaton to ti maalam iti examyo. Barang no saan ang maungaw ti hutak ko. No ikargak ti linaon ti notebook, ma'am. Anya? Hoy, sika Jonas. Huwag yamanan ti saan nga umno asungbat mo. Ag-review ako ma. Ngam awan matan di notebook ko. Ayan na ngay. Ne, inruwaro mo ba't amin na linaon ti bag mo? Apay akas na mariribukan ka. Ag-review ako ma. Ngam
Awan matan ti notebook ko, nagsakarak iti imbaga ni maestra a reviewin mi, nanang. Amangan mo't no na ibati mi di pagadalan nyo. Anya nga ita ti pag-review nababalakit di ti maalak iti examen mi. Sapay awan ka ruba tayo akaadalam. Tapno makireview ka kumalaangan, anak ko. Awagak man ni Aileen. Damagak no nailaok ijay bag na ti notebook ko. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Madama ti pa nagrepasok. Saan mo ka diyan nakita ti notebook ko? Awan matan dito'y bag ko. Ha? Mabit lang takita ka dagiti notebook ko. Amangan no nailaok. Hello, friend. Awan mat ka dagiti gamit ko. Ayan na nga rudan ngay. Katinton bigatan ti examen tayo. Ay sus, kasano daytan? Uray ko man no asidag ka. Tao may kalaangan makireview kanyak. Kasano nga rudan? Anyapay nga iti maalak iti examen tayo. O sige nga rudan, gayam. Bye. Una yan. Sige, bye friend. Day, itaman pa'y anapas nagkangagripaso. Sika, Jonas. Anda nga min kayat ko akan tiyawan inton bigat, nanang. Ay, di ka ko maagar-aramid iti kalukwan. Isungarod nga agripaso tapno na nga to ti maalak, nanang. Apay akalukwan ti maaramid ko ako nayo. Ay na, sagsaga na ang manan ti kunam akan tiyawam. Saan aya? Mangnamnam ak amayat ti mapasamak inton bigat, nanang. Ay, basta. Saan ka nga agaramid iti maday? Awan ti mati nga ramidek. Masigurado nga damakan tiyawak inton bigat, nanang. Hello, Gayam. Sinapsapa mo ti mawag. Pangaasim man, tamasapa tama pa ni J School. Makireview ak di ta notebook mo. Abay, awan latta ti notebook mo? Awan nga ron. Masapa ka kumanta makireview ak. Uwan, sige. Saan ka ngagdanag? Agrobatak nga rudan. Taksin narak tayo dya pagadalan. Agyaman ako na'y gayam. Nakasagana akon ang mapalidya pagadalan. Madanagan ak ngamin, tadyak nakaripaso. Anya, nakaripaso ka din? Una, siyak pa'y. Adda makan tiyawak ita. Naikabesak ti enumerations kan identifications. Kastamot tan ti definitions. Ngam ka sinisuset. Naalam ti notebook na. Kasano ngay ang makan tiyawak? No saan ko alibasan ti notebook na? Oh, Isublim iti tugaw na. Tapno di ka makabasol. sige. Inak isubli. Naka-review ak matem. Ang ka na. Sakbay asumangpad ni Suset. Inak man langan. Iparabaw ko latan iti armchair na. Delikado ka. Numamuan dati naramid mo. Adda akon dito'y tugaw ni Karat. Alaak iti bag ko ti notebook na. Ta iparabaw ko iti armchair na. Dagda. No kasta, sika tinangala iti notebook ko. Talaga satanas ka, nagalas ti aramid mo, agtatakaw! Anyang agtatakaw. Isublik ayapay no agtatakawak. Jack naka-review, gapo iti aramid mo. Satanas ka, kuko mo day ta tinakaw mo. Amok nga ino anya ting kabil mo dita notebook ko. Ha? Adda ayamat na taera satanas. Oy, sika ata skeleton ka. Awanan tinakitak akadaksan a tao, no saan asika. Oh, apa yun? Anya ti mapaspasamak, ha? Tinakaw ni satanas ti notebook ko, idi kalman ma'am. Iso ajak naka-review. Saan ko mat atinakaw, ma'am? Binulod ko lang mat. Isublik pa'y ayan, wag tatakawak. Ajak naka-review ma'am. Tinakaw na ti notebook ko. Sami, anya ti mapaspasamak kada Suset kan Jonas di taunag.
Damagam to kini Suset. Bigat. Anyaman nga tan tinaramid ni Jonas kan ni Suset. Amangan no may papan iti notebook ni Suset. Notebook? Mapukpukaw ngamin ti notebook ni Suset kat. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isungarod nga insubli na. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itaradyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, transferi ni Suset iti pagadalan da Jonas. Naglaing amang sutil ni Jonas, kat ni Suset ti kanayon na asutilan. Kanayon nga rod ti panagapada iti pagadalan. Idi umadanin ti panagturpos da, adda na ibaga ni Eileen kan ni Suset. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas na pauluhan. Gura kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas iti notebook na. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isungarod nga insubli na. Itapay tawan panawanan nga agripaso. Ay, kalukwan ngamin ti amo ti gayam mo. Oy, awan ti amok dita di nakiramraman. Bagbagaaman ngamin ti gayam mo. Imbagak mat idi adi naalaan ti notebook. Ngam kunana mat arabak na laang kini Suset dayjay. Angam saan anasaya at arabak. Tadakkal apirhuisyo ti impaay na kan ni Suset. Aguray ka man, Jonas. Apay nga inalam ti saan mo ako ko? Basta damot itibag ko, ma'am. Saan ko nga inala? Ulbod, magnaaya ti notebook amapan di tabag mo. Diyak naka-review gapo iti naramid mo. Tapno awa na teriri. Saan ka pa'y laang ag-test, Suset? Ikan ka iti special test mo numalam. Kat si kamot Jonas, sabali ti test paper mo. Panay isay ti sungbatam, Essay, ma'am. Saan ko nga mo ti agsungbat iti essay, ma'am? Nalakalaang. Ta saan ang masapol nga agikabesa ka. No dimngag kalakit di iti explanation. Masungbatam amin asaludsod. Sayang dagiti ing kabesam. Ta saan mat nga iso tinaitad kan ka asong batam iti test. Sinalbagkit di. Noon niya pa'y ti pagkapsutak. Isukit din tintad da kanya kates. Sapay mang namnama ka na nga to ti maalam. Taing kabesam amin dagiti adda iti notebook ni Suset. Ay, nagmalas nga ron. Ay, nagpuyatak anang ikabesa. Kung saan mo't gayam nga iso ti itagdasong batak iti test paper ko. Dayta ti pagmadyan ti agaramid iti sana nasayahat bro. Di ka nagsakar. Tadda ma di aplanom. Anya nga ita. Nabagsak ka. Sinalbagkit di. Aldaw na ita. Ngamaddan tumat aldaw ko. Di ka kadipay lang nadidigra, bro? Kasano nga iti examin mo anak ko kat di ka mo't naka-review. Insubli day dya sa tanas ti notebook ko, nanang. Inikan nakmat ni maestra iti tsansak nga ag-review. Satanas ko nam. Anya ka di ti sasawo mo anak ko. Diyay kaadalak nga agnagan iti Jonas. Satanas tinagan na kanyak, nanang. Imbag no saan amasurun ken kaday ta kaadalam.
Kita man da ita impanagan mo kan kuana. Nagalas. Isumatiin mo na. Pinanaganan nak iti karat. Wano kutungit. Ay, no apay ngamin ayaan nagkutong ka. Kat awan mo't sakit mo, anak ko. Anya jay natamag ko ngay naramid mo iti pagadalan niyo, Jonas. Adda nakawara notebook, tatang. Inala, tayo tinag-review ak. Idin sublik. Ibaga damutan at tinakaw ko kano. Ay sana nasayat da ita. Insublim lang nga roden. Sikapay titakas. Ayan na da ita tayo naksungatan. Bayan yun, tatang. Pinagong tanda mo jay tao anang ibagang agtatakawak. Rumbang lang nga pagong tanda. Tamang perde iti reputasyon. Isuabayan yun, tatang. Ah, Nalpasan day jay. saan mo nga itulok nga irurumanda ka di pagadalan nyo, Jonas? Ha? Imbag pay no siyak ti mangiruruman. Nangag ko ti sarita anyo iti anak mo. Katanya ko manon nangagmaw. Saan arumba nga kasjay ti imbagam iti anak mo? Amumatan adya anak mo ti adda pilpilyo na. Uray man na dapilpilyo na. Anak kulata. Ay, Jay kat anak ti sabali at taon, ti sakit kao. ay, awan mon, Conrado. Kasanungay nga agbaliw iti kinaloko ti anak mo. Ta anak mo ti kinapilyo na. Apay, nuagpilyo ti anak mo. Saan mo nga anak? Ay, awan mon at talaga, Conrado. Oh, Di ka makaaw-awat. Kasano nga taaya nga ipakaawat ko kan ka, di kayat ko ama pasamak. sika, ati sana makauawat. Mangan ka ngamin iti ado, Suset. Tapno di da ibaga karat ka. Sa anak lakit di ngagsaksakit, nanang. Uray na lukmag no kanayon mat ngagsakit. O di awan serbina. Madamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Madamag ko man. Sino ay ati kanayon amang sutilken kay di pagadalan nyo? Ni Jonas Kayabas, nanang. Isupay tinangala iti notebook ko. No kasta, jay anak ti Mamartek ani Manong Conrado? Mamartag ka di ti amana, nanang. Ay, man-mano ang makitak ang mausawan day di a tao. Ang mga nukas jay tumat day di satanas. Ay na, saan mo nga awagan iti satanas? Tanumangag dagiti dadakkel na. Masair dalakit di. Apay mananday tabag ni Suset. Igam mo mat. Isabit ko lang iti sangong ayan ti blackboard. Apay nga isabit mo ngay. Marigatan laki di amang gawat. No nangato ti pangisabitam. Talnakan, tay sabit kon. Kitam kid din adda umay tay bagam. Saan bro? Kasimat nga agbirok manan iti bagna. Saan matamapukaw? Isabit ko lang mo't. Awan lat di kar aramidan. Aday ta, naisabit kon iti sango. Ala, intan, rumwartan. Apaya di ka makatal na dita, Suset? Jay bag ko nga imbatik dito ay sakbay ang nag-flag ceremony tayo, ma'am. Awan matan. Oh, asino tinangala iti bag ni Suset? Ada nakasap iti tasango, ma'am. Dita ayan ti blackboard. Asino tinangisap it ditoy? Asino aya kada kayo tinangluko manan kan ni Suset? Saan nga tangad dal alyaan ng loko, ma'am? Saan ka di ati al-alyak at satanas, ma'am? Ala, umayugaw atan ti bag ni Suset. Kat itadyukan ko na. Makakatawak itay di classroom tayo. Apay manan. Imbagam tumat nga al-alya tinang isabit iti bag ni Suset. Sinalbag day di ako tungit. Imbaga nakit din. At al-alya kat satanas. Awan lat di kar aramidan ngamin. Mamatiak samot iti kunada. Anadagdagsen ti kog 30 bales. Sa anak pa yan alpas, bro.
Addan tumat gundaway ko. Isardeng mo daytan bro. Awan tinasayata maghanap mo dita. Isardeng kunto. No makabalsak. Ngam no panunuta man na imbag. Saan ka di ngawan mo't basol kan ka ni Suset, bro? Makakatawa ak. Idi imbagam asatanas ti alalya. Pudnumat, ada atap ko nga iso tinang isabit iti bag ko. Kalukwan ti amuna. Apay nga ta. Anapudot ti dara yung agpadpada iti tunggal maysa. Saan ko matapagpupudutan? No saan nga iso ti imuna? Wenmet ket di Ngam, sigod ngamin apilyo ni Jonas. Ang kaslaki maro, idi adda ka. Tasyak pa'y tinatungpungan na asutilan. Makapaasar. Forever kayo nga ta, nga agap apa. Basta siya, awan ti madi nga aramidag kan kuana. Isuat ti satanas. Itamampaya na uli magka dito'y sirok ti kayo, Jonas. Kinatawaan dak ngamin ije pagadalan idi kalman tata. Anya nga ti aramidag. Tapno katawaan damat da ije ataw. Kayat mo asawain, kayat mo ti bumalays. Kasta nga ron tatang. Anya nga ti aramidag ije ataw. Tapno katawaan damat. Kasano nga taaya? Bayam, tatulungan kang agpanunot. Babae da ije tatang. San alalaki? Ay, babae lagayam. Pagparikutam launay. Ha? Naglaka! Adda ka din na panunot yo, tatang. Oh, napanaman. Timakder ka mat. Idi nakita mamagmag na ni Suset ije school ground. Agsilsilpon amagmag na. Agsilponak mo't amag na. Taigagarak asabatin. Ha? Ala, ditakan. At day ta ni Suset. Anay ko! Anay! Ape adinong parnaklatan ngay. Natinagkat nga rodan ti cellphone ko. Diyak nakita, tamad ang mga min nga cellphone-ak. Ay, Cellphone mo, natanagkat na ito pa iti bato. ay, apay ngay. Sapay inikat ko ti casing na ta dinalusak itay. Kitaman, kasla na buong ti screen na. Ala, ay, nabuong agpaisaw. Ay, natirad ngamin ti bato. Apay ngamin deta bato. Apay nga da dita. Ada siguro na nga ramatan da. Ngam, nalipatan da nga impaigid. Aga pa man nga tandag iti dua. Apay an napanday jay. Ay, nagdinong pardan sapay. Win nga rod. Natinag pa iti cellphone ni Jonas. Ang mga no nadadahal pa yan. Ni, pinanawanan ni Suset. Kat umayan dito ay. Nadadahal sa hamot at talaga ti cellphone ni Jonas. Win nga rod Apay, Suset. Anya tinapasama kada kayo. Nagdinong par kami ka ni Jonas. No apay nga min nga adda bato ijay. Imbaglakit din ata saan ko na ibatan ti cellphone ko. Ay, dayta kat ngamin. Pagmadyan ti magmag na ng cellphone. Pakaalaan ti disgrasya. Apay, Conrado. Panagkunam ka day. Kat nasaya at tiit den ti imbagam nga aramidan jay anak mo. Imbagak aya, apagdaksan na. Ay, konsentidor ka at talaga. Imbes asurwam iti pagsayaatan na. Agam, durugam kit din nga garamid iti saan anasayaat. Di ka man nabakbakitan. Dakes aya dayjay kat saan may. Saan kit din adakas, jay igagara na adong paren ti tao? Numapatugaw jay babae kat makatawaan o di nakabalos di anak mo. Ay na, sa anak apulos nga umanugot dita akapanunutam. At dayamot inayo na makapanunutak kami. Saan ko nga ayunan, ta saan mo't nga umno. Ay, manmanuman latikasken ka.
Ay, inulaw sa ngamin ti arak tautag mo. Naramid mo ka ditin singasing kong aramidaw. Wag, ngam na ibatak ti cellphone ko. Kat na ito pakit din ititira na ba to? Nabuong kit din ti screen na. Bangtad kayo man iti pang patarimaan ko na mabalin, tatang. Anya, ay nagkaapoy kan. Mom, amakitin nung parka, ngam di mo pinutputan na imbag ti cellphone mo. Kunak ano saan ko maibatan? Jack mat ngagpaiso inigaman na nalaing. Kahit di babae ngay, natinag mo ti cellphone na. Saan, tatang? Ayawan mo nga roda, palpak ti garaw mo. Kapoy kamot gayam. Ita, tadandani kayo nagturpos iti grade 10. Masapol a panunutan nyo, noan niya ti alaan nyo iti kolehyo. Tapno, amuyo, noan niya nga istran ti paginrolan nyo, iti senior high. Ma'am, apay, saan ang mabalin na conforme ti paginrolan? May mayat matlaang no ti alaam a kurso, kat kalinya ti inyenrolyo iti high school. No kasta, agsisina kami iti pagadalan no senior high, ma'am. Kapilitan na kasta. Awan pa'y senior high diti barangay tayo. Iso a kapilitan amapan kayo iti pagadalan nga da senior high na. Anya ka di alaam to a kurso. Tapno agkaadalan ta kumamat laeng. Kayat ko ti nursing. Agpada tagayam iti alaan a kurso. May santo ti paginrolan ta. Tapno saan ta nga agsina? Pag-iskwilaan nga tada sami kan Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga tatidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas na puluan. Gura, kan aya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay ti ladingit dagiti agina, ada Peter ken Marga. Gapu iti pupusay ni Don Ricardo. Gapu iti dayta, ingkari ti baro abalsen natin ang papatay iti amana. Kalpasan ang naitabon ti Don. Kinasarita ni Peter tilakyen agayem na, tapno agpatulong. Iti sabali abangir, naklaat ni Doña Marga, gapu iti nakita na iti siled ti anak na. Papagayam, denggan ti toloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Hustisya. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Diyos ko, lawlawagam ti panunot ni Peter nga anak ko. Nakasabot ti mapampanunot na nga aramiden. Apay nga ado ti igam ti silid na. Mama, anya ti aramiden yu dito silid ko. Anya ti kayat asawan dagito nga igam anak ko. Mama, pangsalaknib ko lang iti bagik dagita. Kayat ko ti makasursuro. Isu anapanak iti ayanda Mario agayem ko. Pangaasim, no anyaman ti madi apang panggapam, di mon patuluyan. Mama, punasan niyo kumanday ta panagdandanag yo. Awan to ti dagas ama pagteng ko. Gapu ta awan madi apanggap ko. O anya, talaga ka di desidido kang agpaisuro iti self-defense, Peter? Un gayam, talaga akayat ko ti makasursuro. Tapno adda pang salaknib ko iti bagik.
Sige nga, Rod. Agsagana kan. Isurok amin kan kati amin nga amok akita ti panakirangot. Agyaman hak, gayam. Mala, ginana tayo pa eh. Sige, mariknakmat nga agpayson ti bannog ko. Nga may ruwamak tumatlaang, saan ka di? Talaga akas ta ti damo, Peter, gayam. Amom ka di. Daig di matla papam tinang gisuro kanyak. Ngampod no ti kunam. Mairuam kan tumatlaang. Maragsa kanak. Yamin. Nabiit ka pa yan nagsanay. Ngam adun dagiti nasusurom. Mabalin mo ang maaramat dayta. Tapno masalak nibam ti bagim. Agyamanakan ka, gayam. Gapukan ka. Mabalin ang matungpal ko dagiti planok. Huh? Anya a plano ti kayat mo asawan? Talaga ka di adisidido ka amang balas ka dagiti ng patay iti amam? Kasla maawatak ti kayat asawan ti panagsinaay mo ah. Ngam saan arumba nga ikabil mo dita imam ti hostisya gayom. Gayam. Kaya't ko asyak amis mo timang pukaw. Iti nangutang iti biyag day di papa. Biyag ti inutang na. Isu abiyag mo't nga rod ti singerkan ko na. Isu ka di nagpaisuro ka. Iti pan nakirangot. Wud gayam. Talaga akas ta ti planok. Kasta ka di. Nasaya ta si Mangput kan Peter eh. Amom ka di ang nagdanagak. Kaputa italaang analadaw ka nakaawid. Sa dino ka di tinaggapwam. Pasensya kayon, mama. Ngam saan kayo kuman nga agdandanag, no kasto'y maladawak nga agawid. Naggapuak iti ayan tigayam ko, mama. Nagpaisuruak iti panakilaban. Tapno addamot pang salaknib ko iti bagik, no kasapulan. Amamukan iho. Amok akayat mo ti agibalas. Husto akadi. Pasensya kayon, mama. Ngam saan dak amalapdan iti kayat kong aramidan. Pangaasim iho. Diyak kayat nga na mapasamak kan kamadi. Ngam, mama. Kayat ko amaaddaan iti hustisya. Ti inaramid da iti daydi papa. Pangaasim. Diyak kayat amapukaw kamat kanyak. Saan ka kuman nga agibalas? Bay ama dagiti otoridad ti makaambo iti pandakasapul ti hustisya para ken ni papam. Pangaasim ko ma, Peter, anak ko. Anya ti aramidan yu dito rancho, Anglito. Apay aman mandaran yu dagiti trabahador ditoy. Awan bibiyang mo, Peter. Mali po dita. Siya kung ti mangimatonit na ti arancho. Kapunta sakmot at talaga ti akin kuka. No kayat mo, ipakitak pa iti papeles sa mga panagnak iti dayta. Ano niya? Talaga ka di nga aguman yu ti rancho day di papa. Saan ka di analpasan ti panagbingay yu kadagiti sanikwa nga imbati da lolo kan lola? Di maam mo ti sasawam. Ala, pumanaw ka dito'y kaputa awanan karbangam iti dayto arancho. Talaga agamrod ka, angkal. Sige, sakupan yu ti rancho. Nuday ta ti pagragsakan yu. Talaga ka di anagarin ken ka ti kinaagom, Lito. Apay nga uray ti rancho day di kapsat mo. Ket kayat mo pa'y asakupan. Adayo analawlawa ti dagam ngem iso. Gaputa ison tinagpabusoy. Sa ita. Sumardeng ka sa manaw dita. Di mo ammo ti ibagbagam. Kaputawan ammom karagiti mapaspasamak. Ngem Lito. Maasyan ka kumamot iti pamilya ti kabsat mo. Nangruna iti anak da. Apay, saan ka di anapatigkan ka dagiti mismo akakabagyan? Sumardeng kan ko na! Oh. No di ka pala sumardeng. Makaraman kan kanyak linda. Makaammo ka nga rod. Ngam sapay la ko mga rod. Ta saan munto apagbabaw yan ti kastuing aramidam iti mismo akabagyam. Madula amin ang iti ngay bagbagam. Wala, panawan na kung dito'y sak
Bay amakabil ka! Adoy iho, uminom kay ti danom. Agkalma ka kumalaan. Siyak to ti mapan makisarita ka ni uncle mo. Agyaman ak, mama. Ngam panagkunak. Saan na kayo adang ganday di ataw? Nagarin ti kinadakas iti puso na. Gamrud at talaga day di akabsat ni papa. Peter iho. Isu apakawanandak, mama. Ngam talaga abalsak day di ataw. Patsik at talaga. Nga isu ti akin nakam itikas di napasamak kan ni papa. Ngam awad pambanagnak tayo iho. No bilang pudno nga iso. Baybayan tayon adag iti otoridad ti mahdoktal. Isudan ti mangsapul iti hustisya para iti day di papam. Pangaasim, di mon patuluyan no anyaman ti panggap mo. Diyak kaya't amay sagmak ka. Diyak lakit di kabalan no adada ka sa mapasamakan ka. Alya dararamidem ni ti solar ko sa kamarga. Pangaasim ko mamat manong lito. Di mo sakupon ti rancho. Gapot adayumot analawlawa ti tawid mo adaga. Ngam iti day di Ricardo nga asawa. Ipabusoy mo ba't kuman iti kanakam tinabatbati asa ni Kwame. Humanaw kan dito'y. Di maammo ti bagbagam. Alalak lang, di talaga para kanyak. Makita mo na ito'y. Dahito iti pamanagnak, ngayon lako ti kabsat ko kanyak dahito apaset tinaga. Anya, saan po doon na ita? Saan nga aramidan ni Ricardo na ita? Kan may sa, apay ko mga ilako na kan ka, idinto tada ni Peter apang ipatawidan na. Gapo, ta sana napatag ti anak yung kinikwana. Kwarta lang tinapatag. Dahita tinasakit a kinapudno, Marga. Sana po doon na ita? Di mo ko madadaalan tinapintas nga imahe ti asawak. Pangaasim kumamot manong. Awarte monti kinapudno. Rupat kwartamot lang ti asawa. Uston manong. Di mo kumamot bastusan tinatayan na kabsat mo. No di mo kaya nadenggan na iti bagbagak a kinapudno. Pumanaw ka nito'y. Di nagpagpungtutan. Gaputa di mo ammo no anya ti kabaalak ng ramidan. Nabatam! Kasmula na sukaanin apasayan dahi amarga, boss. Apay, anya timbagam kan ko na. Nagiti muno. Impakitak lang matipeke a dokumento amang ibang baga ngayon lako kanyat kampay ide. Dahil di Ricardo kapsat ko dahil ti Arancio. Anya? Apay, saan na ka di amadlaw apeke dagiti dokumento yo, boss? Andito ko nam. Apay ko maamadlaw na. Kat impaaramid ko nga ron akas legal. Kan kaslapun-pudno na giti papeles. Talaga saan ka ngagpampanunot, Pete? Boss. Halaki din. Ang sagana kayon kanagiti kakaduam. Aday paramid ko kana kayo. Tiyak kayat nga dalaped. Iti pananggamgam ko iti dahi pasat ti sanikwa. Dahi di kabsat ko. Un, boss. Talaga analaing kan, Peter. Alisto ka na kasurusuro ah. Panagkunak, kabailamon ti makirangot. Agpayso, gayam. Wan gayam. Nukas nga rod. Kayat ko apadasan ti kabaalak. Mabalin ka di atulungan, nak. Ah, anya ti kayat mo asawon. Kayat mo ka di ti makidwelo iti maysa akadwa tayo. Kastang agpayso, gayam. Kayat kun arugyan ti planok. Isu amasapul ang makasursuro akon. Awan parikot iti dayta. Sige, masapakan to inton bigat. Kadwelom ni Marcos. May saray jay kadagiti kasiglatan iti grupo tayo. Talaga amasubukan inton bigat no kasano ti kabailam. Di kagdanag. Buyag ti panagduelo yo kan ni Marcos. Agyaman ak unay, gayam.
Adtuyan ti kapiyo, Sir Lito. Idisok dito'y lamisaan. Kala, panawan na kung dito salas simang. Ngam, adapay ko madamagag, Sir Lito. Anya ka di manon rayta? Amangan no madadaal man ang tagsapak, iti kayat mo adamagan kanyak. Eh, kwa ngamin, Sir. Masyanak ngamin kan ni Madam Linda. Isu ti apektado kadagiti mapaspasamak. Anya kanya talaga ti kayat mo adamagan. Namagamon, tap na makapanaw kamot nun dito ayan ko. Ay, Sir Lito, talaga ka di nga awan pa kay naigan yaw iti pan nakapapatay ti mismo akabsat yaw? Anya, Kayat kulaang mat ama-amuan ti kinapudno, Sir Lito. kaamom tabibig mo simang. Ay, Awan na mo karagita salsalud-sudam. Ala, palawan na kung dito'y sakbay ang makaungetak. sige nga rod, Sir. Ayabandak tulatan no adapay masapul yaw. Darasem ti pumanaw, taamangan no makabilkan. Makapasurong ka babaunan. Manakibiyang. Pangaasim ko, mahal dito. Di na ko mamusmusan. Ibatam titakyag ko. Masaksakitan na. Anya timbagbagang medya katulong, ha? Apaya na gano'n iti salsalud-sunan na. Awan imbagbagakan ko, ana. Tanya ko mamat ti ibagak. Sigurado ang lang awan na dakdakamat mo kan ko na. May papan itinamam. Pero saan mapili tanak ang mangipaknikan ko na. Pangaasim, Lito. Awan ammo ni Simang. Awan apulos na dakdakamat ko kan kuana. Maipapan iti panang ketel mo iti biyag ti bukod mo akabsat. Gapo iti kinaagom mo. Sumardang ka man namang isang sawag iti dayta. No di mo kaya't anayunak pa'y. Papa, kailiw kayo una yan. Malaglagip ko. Dagiti kinaragsak tayo kada mama. Hindi si bibiyag kapay. Naulpit ti pada a tao. Naranggas na unay. Gapula ang itis anikwa. Maiturda ti pumatay. Ngam ikarikmanan kada kayo, Papa. Sa pulag ti hustisya. Masapul ang magunod mo dayta. Papa? Kunak tupay kat. Gada ka man dito itanong day di papam iho. Mama. Kailiw ko ni Papa. Kayat ko amarik na ti presensya na. Si bibiyag kumapay ni Papa aging gaita. No saan aga po iti kinaranggas ti pada tao. Agpapan kanyak iho. Ngam saan akayat ni papam nga agpulkok ka. Amok akayat na anapintas ti pagbanagam. Rumbang ko mga ituloy mo mutlaang ti agadal. Saan arumbang nga agpaidagal ka itiliday amarikrik nam ita. Di ka agdanag, Mama. Ituloy kung tumutlaang ti agadal. Apaman amagunod ni Papa ti hustisya. Ricardo, noon na ka kumaita. Tapno duwa tamang tarabay iti kakaisunang anak ta. Nagranggas ngamin ti pada at tao. Asaan amakon kontento iti addan kan kuana. Jak ipalubos at tagikuan latan ni Uncle Lito ti rancho. Nagrigrigatan daytoy day di Papa. Isu arumbang ama isubli kada kami kan ni Mama. Hoy! Anyater aramidam dito'y sika, Peter, ha? Oh, Nalipatam samutan, asaan yun ako kwa day ti arancho. awan madi nga ramidak ditoy. Sumarsarong karaklaan iti rancho mi. Agtagtagainap kan sa, boy. Saan yun ako kwa day ti arancho? Kukan day to'y ni Buslito. Kukwami daytoy arancho. Ibagam dayta
iti kriminal nga amom. Hoy! Agsubli ka ditoy! Sarsarita ka lang! Takrop! Saan pa'y nga itati panawon mo, si kaalakyan? Masapul nga isaganaak ti amin. Anya, di may nagbasak-basak iti ranso ni Peter o nampit. Uwan, boss. Kaslad da sa bali ang pinsar na. Madlaw akagura na kayo. Awan bibiyang ko kinkwana. Agsagana kakit di. Tanong agkamkam mali. Sumarunon iti amana. Anya? Maituradyo nga ipapatay ni Peter a mismo a kaanakan nyo? Bon! Katsalangan nagkamkam mali. Di na padpadasan akong traan dagiti pagayatak. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalpasan ti panangisuro ni Mario ken ni Peter agayem na. Kasta unay met ti panagyaman ti baro. Gaputa nakasursuro da itoy, no kasano ti lumaban. Gapu iti dayta, nabukal ti may sa aplano, dagiti agpagayam. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Hustisya. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dayjayan ni Maria Alakyan. Nagparta ka ni Maray. Kaslapudpun wala lagi. Aglingid ka na imbaga. Labanan mi dagito ang kabuksor. Di kag tignay iti dakas, Peter. Umay ka! Di naktungan niya! Siyak ti manggudas kan ka! Takrot mo't kayam dagiti kakadwam. Awandan, pinanawan da kan. Ibalod da kan ni Peter. Ipatulod minto laang ti bangkay mo, iti amom. Gapot agudasan da kamutun. Anya? Ayop kayo! Kaya't ko nga ibagam kada kami. Apay asinanabda kami iti dalan. Asino tinangbiling kada kayo? Awan bibiyang mo. Diyak kayat nga ibagakan ka. Ya! Oh, Talaga ka diyan natangkan ti ulam, ha? awan karbungan nyo amang tong pakanyak. Magsagana kayo kiti. No makarukatak dito balsan kayo. Tikunam ka di. Kat makapanaw ka pa dito si bibiyag. Anya ti kayat yu asungan, ha? Patayin da, kasta ka di. Kapilitan na kasta. No di mo ibagatipod no kada kami. Anya nga min ti kayat yu amamuan kanyak, ha? Asino tinangbilin kan ka? Asa nabanda kami? Awan, siyak lang. Ipaturong mo ti paltog mo kankwana, gayam. Kita man itatiturad mo. Pingin paturong mo kanyak ti paltog mo, ha? Pangasim, awan pa'y asawa. Patayin na ka din. No di ka agpud no. Pabatakak ti bangabangam. Anya ka di ti kayat yu amamuan. Sige. Damagin nyo, tasong batak amin, basta amok. Asino tinangibaon kan ka? Asa nabanda kami itigayam ko. Kan anya ti plano yo nga ramidan. Ni Buslito, kayat na ka ngay papatay. Anya? Talaga adakas dayjay akabsat day di papa. Di na ngamin kayat nga dagbalin asiit kadagiti amin a plano na. Kat, sumursurot kamot kadagiti amin adako sa plano na, ha? At dapay may sa akayat ko nga klunam kanyak. Uray saan mo nga ibuksilan. Amukon ti kayat mo adamagan. Ano? Aklunakon kan ka. Da kami tinang patay iti day di Don Ricardo nga mam. Kat ni Buslito tinang paltog kan kwa na. Anya? No kasta. Patayin kam nga roda. Ay, saan, Peter? Saan, Peter, gayam? Di mo patayon ni Pete. At dapay pakairanudan takon kwa na. Maria. Pangasim, Peter. Di nakpatayon.
Nagtalog kayo kanyak. Tulungan kayo amang balas kini Sir Lito. Kagurak ngamin day gingamok. Di na intad dagiti tangdan mi. Anang aramid ka dagiti amin ng patrabaho na kada kami. Agpaiso ka di dagita nga ibagbagam? Wano, luklokwan na kami laang, ha? Saan? Pudno dagiti ibagbagak. Mamati kayo man wano saan. Kaya't kayo at tulungan. Ngam apay nga ramidam ti kasta. Kalaban da kami, saan ka di? Kaya't kunti mga barwanan. Diakon maanusan dagiti aramidan na kanyak. Iso kayat kumutlang abalsan. Sapay kumatapod no dagiti ibagbagam. Tanuluklukwan na kami larang. Di da kan pakawanan. Wan, Peter. Manamnamayo ti tulong ko. Ngamkas na ibaga ni gayam, Peter. Nulukwan na kami. Gudasan da kan. Di kayag danag. Dakkel ti maitulong ko kada kayo. Agtalag kayo kanya. Kaputadya kun kayak ti sumurot iti amok nga awan matakder na sa una. Lito, apay adi ka pa'y lamapan maturog. Anya pa'y lang ti padpadaanam dito'y paraangan. Rabin, Awanan bibiyang mo itiday talinda. Hala, umuna ka na mapan maturog. Di nakpakasikuran dito eh. Wenno, adda ka di manen impaaramid mo amadi kadagiti kakaduam. Husto akadi. Anya, sumardeng kan asmanaw. Talusan makaungitak manan ken ka, kat makabil ka manan. Talagamat ngamin nakasta ka. Day talaeng ti pagragsakam. Timang pasakit iti padam a tao. Managim bubukod ka. Gaputa uray siyak nga asawam. Maitured mo adangran. Talaga kaya masan ka sumardeng asmanaw. Kaya't mo kanita na yung nakpadayta panang tumpakin ka, ha? Naranggas ka, Lito. Awan apulos pateg ko kan kakasasawam. Sige, ipapas mo timang dangran kanyak. Awan at talaga ti pateg ko kanilito. Una yun ti kasta alangayo, madam. Mabitlaang agasak dagiti kambuol yaw. Kastamat tan dagiti lemat itong paditarupa yaw. Agyaman aksimang. Naimbag ka pa'y tamasyan ka kanyak. Wen madam. Ta sino ba't nga iti saan amaasyan kada kayo iti kasta alangayaw. Ay, mabuteng aksan nga agayat. Amangan no kastan tumat ti ugali ti matumpungak alalakay. Simang, numakiasawa ka tuman. Kitaam, dyan nasingpat a tao. Tapno saan kanto, akakaasi, naawatam. Wan, madam. Anya, adda iti ikutyo ti tao ni Manong Lito. Ngam kasano ang napasabak dayta. Natiliw mi idirabi, mama. Pinagpanggapanda kami iti dakas kan ni Maria. Ngam sanda nagbaligi. Anya, Peter iho, isardeng yun day tangar aramiden nyo. Amang ano da kayon to ti dakas. Tinasayaat, pumanaw talaangan di ti lugar tayo. Umadayo tapay laang. Mapadda iti lugar nga awan makaamu kadata. Sa anak a pumanaw dito lugar tayo, mama. Aging gaasaan tayo pa'y anagunod ti hustisya para iti day di papa. Ikarik day ta, mama. Ngam delikado ti biyag tayo ditoy. Amang ano ito nagangay. Kat natamot tan ti mapukaw. Diyak ipalubos ang mapasamak ti kasta, mama. Ita ka di pa'y nga amukon ti kinapudno. Anya kinapudno iho. Amukon ti kinapudno. Maipapan iti pan nakapapatay day di papa. Kat day tati isa pulak iti hustisya.
Jak to ag sardang. Aging gaanaway hapay laang ti kriminal. Ngam asino tinagaramit iti daychay. Kasano ana amuam? Inaklon ti tao ni Uncle Lito, Mama. No kasta, isuko tayo laangan ka dagiti pulis da diya tao. Kat isudan ti makaamo. Diyak kaya't amadadal ti masakbayam gapo kadakwada. Pangaasim ko, mamat. Danggan akiho. Kaya't ko asyak ti mang singir iti dayjay nga awanan bain, Mama. Sige, Mama. Iridip ko labit. Kalpasan na. Isayang katminton ti plano mi. Saanan ang makalisip ay dayjay nga awanan bain? Kaya't kumat ama ipayan iti hustisya ti panakatay ti amam. Ngamdyak kaya't ama perdi ti biyag mo. Gapulaang iti panagibales mo. Pangaasim iho. Isardeng mo kumanday ta nga ar-aramidem. Pakawan ng daklangan, Mama. Ngamdyak mapatgan. Day taakid-kid dawan nyo kanya ka. Simang! Ay na, makakigkigtot kayo mo't, sir. Apay ka day. Ada ka di pangibaunan nyo kanyak. Unayan na itapan nakakigtut mo sika. Apay, nakabut-butengak ka di. Uwan mo't talaga, sir. Nakabut-buteng kayo. Ngamin, may turedyo adang ran ultimo asawa yaw. Anya, sumardeng ka sumanao, Simang. Nung di mo kaya't amadaksan ka. Sir Lito, Ayan nipit. Apaya jak makita manipod pa idirabi. Jak pa'y nasaludsod kan kuha na tibanag ti pagnada. saan anagaw awid ni Pete, sir? Nalabit adi na kayon kayat asangpetan. Nalabit an nauman, gapo iti pasig a kinadaakas nga ipaparamid yu kenkwana. Sumardengkan ko na. Tarusan mapilitan ak amang paulimag ken ka. Nawatam. Uwan, sir. Agsardeng ako na sumanaw. Ay na, unay kamot ngamin nga ngiwat na ya. Sumanaw kan tumat. O niya, Pete. Nagkinaawatan ta ka din. Di ka agpadlaw iti amom nga adda nagtutulagan tayo. Naawatam. Un, Peter. Siguradom lang. Ado kami nga amang gamda kayo. Isuan nalaklaka lang ti panang tirami kada kayo. Un, Mar. Di kayag danag. Sa anak ngagbaliktad, no da itati kayat yu asawon. Siguradom lang ha. Tapa man amalpas amin na gitoy. Tulungan da ka amapalag-anan ti kasom. Agyaman aknukas na. Peter, Mar. Boss, apay nga yung paturong yu kanyak ti paltog yu. Bayandak ko mga agpalawag. Manil kayo ka na kiti kakadwang. Apay nga inabak na kayo na gidyang agayam. Lakyan pa di maysa. Isa paltukan kalayan. Pangasiyo ko mga boss. Di da ko nga patayon. Talaga ngamin anasiglat dagi nga agayam. Kan maysa, adamo la kakadwada. Isuan narigat da kalabanan. Di ka nagrason. Ala, pumanaw ka ti sangok. Sakbaya makalbit ko ti paltok ko. Darasan! Uwan, boss! Inakon! Pete, sa dino ka no tinagkapwam, makaungugat ni boss, nakabutbutang. Di kan damag manang simang. Aguli magkalatan, tapno saan ka may sagmak. Sige, panawan kan dito. At damanin pangibabaunan ni Sir Lito kanyak. Anya, kasangsangpet mula ang pumanaw ka manan. Apay, sa dino ka di talaga ti papanam, madandanagan para ken ka. Ha? Apay, manang simang. Kursunada na kanya. Apay, akas talang unay ti danag mo para kanya. Anya, saan matapit? Ngam imbilang kan kaskabsat. Sige nga rudan, ingkan iti papanam, ta ituloy kumutan dagiti aramida. Anya ti plano, Peter? Urayan ta ti resulta ti pagnanipit. Sapay la kuma, tasan nga agtraidor.
Amo namat, ama isagmak no aramiden na tikasta. Sapay la ko mga ruta kasta. Kaya't ko ngamin at talaga, asyak timang letpas iti dayjay nga angkal ko. Awanan ba inday jay alakay? Awan sirbina nga iso tinagbalin akabsat ti amaka. Isumat lagayam timang isagmak ang kuana. Wen nga rod, ngam, agpatinggan tumot laang ti kinadakas na. Agbayad dan tumot laang. Magagara na kun amang balas iti dayjay nga awanan bain. Nagkalma ka laang gayom. Di ka agpailuyos iti emosyon mo. Amangan kit din maisagmak ka. Kat saan kan nga agbaligi, no kaskasano. Pasensya kan gayam. Talagang ngamin akayat kung ti makabalas kan kuana. Ay, Masapul nga agbayad dayjay nga awanan bain. Gapo iti panang papatay na, iti nakakaasi nga amak. Apay akayat dak akasarita, mama. At dak di parikot iti negosyo tayo. Peter, iho. Kaya't kalaang akasarita. Mabutbutengak namin. Amang ano maisagmak ka, gapoy ti gandat mo agibalas. Mabalin ka di nga isabdan mo laang anday tangar aramidem. Di kay madanagan, mama. Agan an nadak. Awan to apulos ti dakas ama pasamak kanyak. Sumuko akton kadakiti pulis. Apaman amalpas dagiti plano mi. Peter, anak, saan akas to'y tinarapaap mi ka ni Papa mapagbalinam? Iso pang nga asim ta sumardang kaan. Nasaysaya at matlaang nubay amon dagiti pan nakabagiti lintag. Amang ipaay iti hustisya para kan ni Papam. Ladingitak, mama. Ngam saanan amabawing ti pangadang ko. Siyak, timang gibos iti dayjay a kriminal. apay gayong. Kaslamalmalday ka mo. Adda ka di parikot? Ay, ningamin mama, gayam. Nagsangsangit itay. Nagpakpakaasi. Ano mabalin, kat saan ako nga agibalas. Kat, anya ti desisyon mo? Patuluyom ka dilat ta ti agibalas? Awanan makalapad kanya, gayam. Pasensya lang ni mama. Sana bale, gaputagan an nadak, para kadagiti mangipatpatag kanyak. Kinapudno na. Jakmat la kumakayat nga aramidam ti kastoy. Ngam gaputasan mat amabawing ti desisyon mo. Kaduaan ka langan na. Kaduaan ka. Aging ga ama ipatungpal mo ti kayat mo ama pasamak. Madam Linda, nakabutbutangan dagiti mapaspasamak. Sigun ka ni Dalmas akadwa dapit a pasurot ni Sir Lito. Adamanan napapatay akadwada. Iso akayat kanon ni Sir Tiagibalas. Nula ko mamabalin, kayat kunti pumanaw dito uy. Masyanak mo't kada kayo, madam. Awan tunti kadwayaw, no panawan ka dito'y mansyon. Pangaasim simang. Di nakpanawan. Agsagana kakit di. Pumanaw tan inton rabi dito balay. Sabali ngaminan ti marikriknak. Ang mga numaisagmak tapay no agtali na agta dito'y. Kasanaw no di natapalubusan ni Sir. Di mo ibagbagakan kwa na ti may papan iti daytoy. Ta sigurado adi natapalubusan. Amangad no ibalod natapay ditoy no ibagata. Kasta ka di, madam. Sige nga, Rod. Jak ibagbagakan ni Sir ti plano ta. Sige, ingka isagana dagiti gamit mo. Kat numabalin. Dagiti lang importante ti alaam. Tapno di na madlaw a pumanawtan. Wan, madam. Mama, iliwak ti panaglanglang tamanan amangan. Nabayag ngamin, adita na ramit ti kastoy. Uray siyak ba't iho? Kasano, makumikom kamata ka na yun. Di mon masango ti kakastoy. Di ka nagpasugnod, mama. Di ka tanag. Isayang kat minti maudi a plano mi iti mapit. Kat no agbaligi kami. Malpas tunday to'y. Ha?
Anya day ta plano, iho. Amangan no. Hindi ka agdanag, mama. Sa anak amay sagmak. Ikarik, agan anadak. Ngamti kayat ko. Mapan kayo pa lang agbakasyon ije probinsya inton bigat. Jak ngamin kayat ama iramraman kayo. Gapo iti aramidak. Anya? Jakayat timang panaw kan ka, iho. Mama, agpakpakaasi akada kayo. Agawid kayo kumapay lang ije probinsya. Sana bale. Nakasarita kun ni Nena, akasinsin ko. Isuti mang kuyog kada kayo. Mabalin ka di, mama. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan at denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tiniliw dagiti agayam a Peter ken Mar, ni Pit apasurot ni Dunlito. Gaputa sinanubda dagitoy iti dalan. Kabayatan na, kastaunay apungtot ni Dunlito, tasaan nan anauray ti panagsubli ni Pit. Inaklon met ni Pit ti kinapudno kada Peter. Nga isuda tinang patay iti ama ni Peter. Kat mismo pay, ani Dunlito tinang paltog kenkwana. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Isarden mo ket dinday ta planom, iho. Tinasayaat, duatan a pumanaw dito a lugar. Baybayan tan dagiti sanikwata ditoy. Agsublitan tulaangen inton agmaumawon ti amin. Pasensya kayon, mama. Ngam saanan ang mabawing ti pangaddan ko. Ituloy ko ti planok. Kat awan makalapad kanyak. Sapay la ko mga rod. Tasaan ka ama isagmak. Gapo iti banag akayat mo nga aramiden, iho. Kasano si Mang? Nakasagana ka kadin. Wan, madam. Basit laang ti inalak akawis ko. Tilaangan kwartak ti inalak. O sige nga rod. Mangkita ta iti napintas agundaway. Tapno makarwarta dito yung mansyon. Asaan data amadlaw. Nakaturugan ni Sir Lito. Ngam nipit. Saan pa'y mata nagsublay? Rimwar mat itay laang. Mapan kanong amin iti maysa a hideout da. Isuan na pintas da ito'y agundaway apa naglibas ta. Sige nga rod, madam. Libasan talaangan ni Sir Lito. Sana balay, nakaturog mat. Sigurado anarnakan day jayan. Gaputan na ginom sakbay ang naturog. Kasan, Pit? Anya tinaaramid mo kadagiti imbagak nga aramidam. Diyak mabalin na basta aramidan ti bagbagam, Peter. Sigurado ang madaksanak. Gaputasyak ti kanayon akadkadwa ni Sir Lito. Wan mo't ngagpaiso, gayam. Anya nga tano. Datayo laangan ti mga pankankwana. Dukutan tayo ti kayat ko asawan. Adda na panunot ko. Kat patsyak asaanan ang makalisi ti awanan baing na kriminal. Anya day ta, gayam. Kas iti day di papa. Kayat ko nga itimat pagtaangan da ti pakatayan na. Tapnurik naan namat ti kas iti inaramid na iti mismo kabsat na. Mabalin mo't kit ditikas na. Sige nga ron. Planuon tayo no anya ti rumbang ang maaramid. Nalakalang gapot na adda akmat. Ang mga numairaman ti asawa kang ti katulong da.
Awan ammo dagi jay kadagiti mapaspasamak. Di kag danag. Planuan tayo ana imbag tirumbeng nga maaramid. Tapno di da mairaman. Sige, agplano tayo itan. Gaputa magagaran akon amang paltog iti daydi a kriminal. Mun, ngamkas iti kanayon ko nga ipalagip kan kagayam. Agkalma ka, kan agtanang ka kumalaeng. Tapno saan ka ama isagmak? Wan, gayam. Kat agyamanak iti kanayon mo apanang palpalagip kanyak. Maipapan iti dahi taabanag. Naimbag nga aldaw mo, Mar. Mabalin ka din agsarita ta. Adala na patag nga ibagak. Ngam di kag danag, mabiitla ang di pa nakisaritakan ka. Sige. Umay kayo, auntie. Sumrak tayo di taunag. Sige. Agtugaw kayo pa, auntie. Agyamanak. Mabitlaang. Inak mangisagana iti pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, uray sa anan. Adala na patag akayat ko nga ibaga. Anya day ta, auntie? Kayat ka akasarita, maipapan iti plan-planuan nyo iti anak ko. Anya ti may papan iti day ta, auntie? Mabutengak lang amin iti mabalin a mapasamak. Iso ano mabalin? Di yun ako man patuluyan ti plano yo. Amang ano agpada kayo laang ama isagmak. Kinasarita nak ni Peter may papan iti day ta. Desidido nga agibales. Kuyogak laangan, tadyak kayat ama isagmak ni Peter. Jakla kayat ama isagmak ti anak ko no mabalin. Ala, iyan tangay saan mo't ama tubngar ti kayat na ama pasamak. Di mo nga rod baybay ang jigayem mo. Kuyugam, kat no mabalin, di mo ipalubos nga agaramid iti banag apakaisagmakan na. Kan pakadadaulan ti biyag na. Ikarik day ta, auntie. Jak to baybayan, tigayem ko. Adto'y ti kapiyaw, madam. Mabiit lang tay saganak ti armosaryaw. Agyamanak, si Mang. Amok no apay analiday ka. Hagbayam, matuloy tumatlaang ti ipapanaw ta ditoy. Narigatan talangamin idirabii, gaputa dimtang nipit. Amangan numadaksan ta kanilito no agipulong. Sa bagay matkit di madam. Sige nga raw. Sapay la ko ma. Tamakapanaw tayon ditoy. Sakbay amaadaanak iti sakit ti puso iti nalaos abutang. Ikarik si Mang. Makapanaw ta dito'y balay. Gapu ta mga numairamraman tapay. Gapu iti kinadakas ni Lito nga asawa. Anya, kinasarita na kan ni mama, kunam gayam. Wan gayam. Kat anugotak ti kunana. Mabalin ama isagmak ka. No bilang tagkibaltang tayo. Mabalin mo pa iti agbabawi no kayat mo. Jak to aramiden dayta, gayam. Kinapudno na. Magagaran akon amang isayang kat iti plano tayo, kadag iti kakaduham. Adday ta ka manin. Kunakmat nga agkalma ka. Kan agtanang kalaang. Ad-adda ama isagmak ka. No agpailuyos ka iti emosyon mo. Pasensya kan gayam. Talaga lang amin ang magagaran akon ang makagunod iti hustisya para iti day di papa. Amok ang gumawgawawan ni papa. Gapot aging gaita. Kat nawaya pa lang ti kriminal. Wan, amok day ta. Ngamrombeng, ngagkalma ka. Agsagana ka kid din. Inton ka ni Kadwan, ti panangisayang ka tayo iti plano tayo. Oh, nakasagana ka din. Wan gayam. Nakasagana akon. Nakasagana akon amang singir iti daydi a kriminal. Nipit ti makam mo. Tapno makastrak tayo iti mansyon da. Adi da makadlaw.
Na maglakid din tabi maliktad ni Pit. Kat nalaklaka ti panagbaligi tayo no kasano. Wan nga rod. Kasano? Pati gayam dagiti mismo at tao na nga agserserbi kan kuana kat sa oran na. Daytan ti magungguna na. Alang nga Roden, agawid ka, antayin ka ginana. Madlaw akurang ka ititurog. Sige nga rod gayam. Isa ganaak ti aldaw apa nagibalas tayo. Agpulumot laangan dayjay nga awanan bain. Nakaadukan iti na inom, boss. Nabartak ka na yun. Kahit anya ko may ta. Pada ka ti parikot mo no ang barte ka. Ha? Awan matkit di boss. Boss. Ang mga numabalin nga lang iti sweldo iti unos ti tanlo a bulan. Anya? Masapol ko ngaminan, boss. Masakit ngaming tinak. Kat masapol nga agpatuludak iti kwarta kadakwada. Di mat ko na kaurayam laeng no kaano nga ited ko ti kwartam. Kaya't mukha ni tapaltugan kalangan, ah? Ha? Boss. Inkasamatan day tapaltug mo. Ay, pangasim kumamata. Di mo ipaturong kanyak dayta. Ang mga no makalbityo, boss. Ay na, Madam Linda, nakabutbutang. Nakitak a pinaturungan ni Sir Lito iti paltog ni Pet. Patayon nan samatan. Anya, apay ko mga aramidan na tikasta. Idinto tagserserbin ni Pit kan kuana. Jakam mo, Madam. Mabutbutang akon, Madam. Pumanaw tayon ditoy. Sige, simang. Pumanaw tan dito'y inton rabi. Mapanta ijay syudad. Agyanta iti balay ti kabagyak ijay. Simang, darasem ti magta. Masapul ang makadayuta. Sakbay ang makadlaw ni Lito nga awantan ijay balay. Wen, Madam. Sapay la kuma. Tama ka adayo tayo adagos. Ang mga numasurutan da tayo. Sapay la kumata saan. Sigurado apatayon na ta ni Lito. Numamuan na apiman o ta, ijabalay. Sige nga Ruth, Madam. Partakan ta pa'y timag na. Mabutbutula ka talaga. Ay na, jakpay kaya timatay. Agyaman at mama. Kaya't yumutlangan ti agawid ijay lugaryo, edi balasan kayo. Kat di na kumapakadanagan. Agan anadak. Madanagan na ka talaga, iho. Iso nga inton bigat laangan ti ipapan ko. Kaya't ko nga adak dito'y itaarabi. Mama, amangan mo. Alakit din. Mapan kayo ni itigayam mo. Aganad kayo kuma. Agyaman ak nga rod, mama. Sige nga rod. Agan-anad kayo dito'y. Isarayo ang naimbag tiri daw. Apaman ang makapanawak. Ipatpatag ka, mama. Ipatpatag ka mo't iho. Iso apang nga asim ta agan-anad ka. Sigurado ka kadian nakaturugan ti ayok ng amom. Gun Peter, naginong itay. Iso asigurado da ita. Sige nga Rod, sumrak tayon dita unag. Ngam, kasano nagitidat duma kakadwayo. At dadaaminan iti quarters iti likudan ti mansyon. Iso nga imposible ang malukag dapay. Ala, umay kayo kitin. Ilukat kun tigay, tapno makastruk tayo. Makaangas akon itinalo kay Madam. Nakalugan tayo matlaangan iti bus ngag pasyudad. Ay, adayo tayon kada Sir Lito. Huwan simang. Nakapanaw tamutlaangan iti kasla impyerno a balay. Sige, iturog mo kit din. Nawatiwat pa iti biyahe nga agturong iti syudad. Wen, Madam. Uray na kayo mata. Iridepyo pa'y tapno makaina na kayo man. Pakawanan na kiho. Gamasapol nga aramidak na ito'y para iti siguridad mo. Diyak kaya't abasta maisag makalatan. Diyak kaya't amay pada ka iti day di amam. Mapana kun sakbay amala daw ti amin.
Ipakaamok ka dagiti pulis. Ti mapaspasamak ijay balay damanong lito. Adday ta nila kay Lito. Nakaturog. Oh, inayadag ti umasidag ng kwan. Adday ta. Agriing kan si kalakay. Urasan tapno agbayad ka iti utang mo. Sino ka ng tanong kanyak? Peter, apay, sino ti agko lang may kaniti balay ko, ha? Umayak ag singir iti utang mo. Ha? Sika a kriminal. Pinatay mo day di papa. Isu apatayin ka man. Awan ang mok iti magbagam. Kasano ang nakastrik kaniti balay? Pete, umay mo patayin na iti tao. Na ito hindi kong daway mo. Saan kan ngagparigat? Kaputag basak-basak na iti mansyon. Awan pit amapok kawam. Gaputa trinaydur na kan. Sana po nung ita. Takrot ka talaga. Gaputa uray di takamam. Kat adda paltog mo. Takrot ka! Takrot! Di nakarkaritan, Peter. Kaputa kabalak nga iputok ti paltog ko. Iti banga-bangam. Agpada talaan. No adda paltog mo. Addamat paltog ko. Agin no natalangan! Anya ti mapasamak iti daytagon daway. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Hustisya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ibabam di paltog mo, Peter. Adda pulis, kasano a? Inawagan na kami ti inam. Isu'y papusamon ka na kami ti mangipait justisya ka ni papam. Anya? Peter, pakawanin na. Pakawanin na ko ba? Peter, suburon ka na kami ang si Tatalugod. Pakawanan na iho. Ngamsak tinagipulong ka dagiti pulis. Kay kayat ko na makita kay ti pagbaludaan. Ngam ti madadaal ti masakbayam. Mama. Ipatpatag kaunay anak ko. Kadyak ipalubos a basta maisang makalatan. Gapu iti gagam mo nga agibales. Madam Linda, natayon ni Sir Lito. Wen nga ron, si Mang. Oray kas-kasano. Nasakit mo't kanyak tinapasamak. Gapu taas awak pa'y laeng nilito. Uray dakas ti ugali na. Impatag kulat na. Ngam saan as igot akas jay nilito. Nagbalin lang akas jay. Gapu iti kinagamrod na. No nakontento la kuma iti kinamaknang na. Adayo kumaan na pasamag ti kasjay. Madam Linda. Ala si Mang. Tulungan nak ang mga sikaso. Para iti pan nakaibantay ti bangkay ti asawa. Wen, madam. Mapantayo nga rudan.
No dimngag kala ko maitikat niya. Adayo ko maanapagdang mo ti kastoy. Una yun, tinagbanagam lito. Manang Linda, makipagrik na iti napasama. Dispensaram ko ma, no dimtang iti kastoy apasamak ti amin. Basol ti asawak ti kastoy anagbanagan na. Ngamuray no kasta. Nasakit lata kanya ti kastoy anagbanagan na. Di naman la na ilintag dagiti adu anagbiddotan na. Sakbay apimusay. Nalabit a kastoy tinaikari ang mapasamak. Dispensahan ti anak ko. Gaputan na panunot na ti agibales. Diyak mapabasol ti anak mo, Marga. Gapo, tama na tinapukaw. Kan maysa, naglablabos ni Lito nga asawa. Sapay la ko mata agsardangan da ito. Gaputa pimusay mata ni Manong Lito. Talaga nga agsardangan, Marga. Kat sapay la ko ma, tamapakawan niyo ti asawa. Lito, panawan ka, dito itanam mo. Kat sapay la ko ma, tagbalinan ananayas ti amin. Ikarigatak nga urnusan dagiti gulo nga imbatim. Agawid tayon, madam. Makatudto dawn. Ang mga numabasa kayaw kat agsakit kayo pay. Sige, Simang. Agawitan. Katsapay la ko ma. Tamaisimpak dagiti imbati ti asawak agulo. Madam, saan ada kayo tinagbasol? Iso apatsak. Maawatan da kayo dagiti tao anak kabasulan day di serlitaw. Umay kayo kit din, madam. Agarbisan. Sige nga ron. Agawitan, Simang. Adto'y ti kape Manang Linda. Agkape kakabayatan ti panagsarsarita ta. Agyaman hak, Marga, ading ko. Napatagtigagarak. Kat nasayaan mat. Tanadanon ka ita dito balayo. Sa anak namin asimrat itay di opisina. Anya ka dito ibaga Manang. Nakasaganak adungag. Kayat ko nga isubli dagiti ginamgam day dilito nga asawak adaga. Kat karamanen ti ranchoyo. Manang Linda. Kayat ko nga urnusan dagiti gulo nga imbati day di asawak. Kat inutak nga ramidan day ta. Naisublik matan ti daduma. Ngam adupay dagiti masapul nga si kasuak. Kat tapno malpasan. Una konterancho yung nga isubli. Paikat ko tinabakad nga alad nga inyalad idi day dilito. Agyam anak no kasta Manang. Sigurado ang maragsakan ni Peter no maamuan na daytoy. At toy Pete, iniigan ka itimakan kan basita groceries. Pasensya kan. Gaputa day talaang mat, tinabalak aginatang. Agyang manak, Manang Simang. Kaputa sarsarong karan naklata. Nga uray madi iti timpakpakitakan ka. Ala, di mon panunutan day ta. Agsingsing pat kakit di dito, itapno makarwar ka adagos. Uy, Manang Simang. Ikarik day ta. Agsingsing petak dito'y pagbaludan.
Peter, anak ko. Sika ka di agpaiso na ita. Un, mama, siyak da itoy. Nakaruwara kon. Peter, Barok, nabayag apanawan ti kaadam iti pagbaludan. Un, Auntie Linda, naikaro kon tinaramidak abasol. Agya manak ta nakarwar kan, iho. Mama, bayat ti kaadak iti pagbaludan. Nakaamirisak. Asan gayam ama iparbang tinaramid ko. Nagdakkel abasol ti panang paltog ko iti day di angkel dito. Peter, Kanayo nak ngagkidkid daw iti pamakawan iti Diyos. Mama, Auntie Linda, dakkel ti panagbabawig. Binaybay aklat ako ma, anay paayan iti hustisya. Ti pan nakatahiday di papa. inkabil mo nga minti hustisya ka dagiti imam, iho. Iso na ibalod ka. Dakkel ti panagbabawig, mama. Auntie Linda, pakawanan da kumamat. Amin tayo kat agbasol. Ala, mga barwanan tayo amin. Mangrugi tayo, kas naurnos kan naragsak asang pamilya. Kat naragsak gaputan nakaruar kan, iho. Kat saan na kumaakagura? Pasat ka ti pamilyami, Auntie Linda. Saan kayo ako gura? Gaputa saan kayo matanagbalin adakas kada kami. Ang yaman ak nga ron no kasta, iho. Katsapay la kuma, tadumtang tumat ti panawan. Ang mapakawan mo, dahi di angkel mo. Naamiris ko dagitan, Auntie. Napakawan ko ni Uncle. Katsapay la kuma. Tanapakawan nakmat dahi di Uncle. Kaya't ko nga agrambak tayo, Peter, iho. Kat maawis amin akalugaran tayo. Agrambak tayo, gaputan na urnos matlaangan ti amin. Sige, mama. Agrambak tayo nga rod. Kaano ti kayat yu apanagrambak tayo? Iti kabiitan na panawan. Ibagata mo't kadaan ti Malinda. Sigurado akayat damot ti agrambak, gaputan na urnosan ti amin. Sigurado day ta, mama. Kat imbitaran tamat damar. Isudan to tikang runaan na sa ngaili tayo. Dayjay agayam ko, ti saan anang talikod kanyak idinabalodak. Wen iho, o sige nga rod, isaganaan tayo ti angayon tayo aparambak. Un, mama. Special dayjay. Isu ang masapol nga isaganaan tayo iti husto. Naimbag nga oras mo, manang simang. Kumusta kan? Abda ka din ni Madam Linda. Ha? Pete? Sika ka din day ta? No kasta, nakarwar ka ni pagbaludan? Un manang. Kat mayak. Gaputa umayak ko magpakpakaasikin ni Madam Linda. Awan ngamin amok apagbirukan. Sigurado, awan mayat ang mangawat kanyak. Gaputa may saak nga ex-convict. Kasta ka de? Sige nga rod. Sumrek ka, tani Madam Linda ti kasaritam. Nga mamok, awatan na kadayjay, gaputan na singpet a tao ni Madam Linda. Sapay la kumaama nang. Sige nga rod. Inkayabanan ang tapno makapagsarita kami. Agyamanak unay kada kayo, madam. Agyamanak, gaputa inawat dak ngagtrabaho kada kayo. Ikari, jakton subyan tisigod adakas nga aramid ko. Rumbang laeng akasta ti aramid, Pete. Mamimpinsan kumahan nga agbaliw kan agnakam ka. Un, madam. Jak kayatan tagsubli jay pagbaludan. Gaputa narikat tibiyag ijay. Sige, katsapay la kuma, taagtultuloy ti panagbaliw mo. Ricardo, ada kami ka ni Peter nga anak ta. Amo ka naragsakan iti ayan mo ita.
Gaputan na karuaran ni Peter iti pagbaludan. Pakawanan nak, papa. No pinanggap ko iti agibalas. Nga magyaman nak iti Diyos. Gaputan na pintas lata ti nagbanagak. Nagbalin lata na ranyag ti masakbayak. Amok aday to iti arapapyo para kanyak. Kat ikarit nga agtultuloy ti panagbalin ko anasayaat. Makalwa kada kayong agi na. Ngam hosto tinakuna ni Auntie Marga. Naragsakan ni Don Ricardo. Gaputan na ornos matlaangan ti biyagyo ita. Un gayam. Katrumbang asang un tayo umutan ti baro abiyag. Nga uray awanan ni papa. Agyaman na kada kayo amin, nga imay nakipagrambak kada kami. Agyaman kami unay iti apo. Gapo kadagiti agtultuloy a parabor na kada kami. Katalaak matanda ito agundaway. Nga agyaman kadagiti amin at trabahador, asan apimanaw ken nagbalin na napudno kada kami. Sige, itultuloy tayo ti agraragsak. Gapo taado dagiti makan nga insagana mi, para kada kayo. Nagado dagiti timmabuno, Marga. Madlaw nga ado dagiti kagayimyo. Wen manang, kaduan kadakwada kat dagiti natultulungan day di asana. Nagbalindan a pagayam para kada kami. Talaga nga awan makaabak iti nasaya at atao. Wen manang, umay kakit din taintamot manganen. Rambakan tayo ti kinasaya at ti apo kada tayo amin. Wen Marga. O sige, umay ka nga rudan. Sa bagay, mariknakmeten tibisin ko. Peter, nagsublin ti sigod aranchoyo. Kaslaawan na pasamak. Gapo iti kinapintas namanin. Unarod gayam. Ket naragsakak gapo iti dayta. Patsyak anaragsakan ti amam. Gaputan na anayasan ti amin. Naornos matlaangan ti biyag mo. Un gayam. Ket agyaman ak iti Dios. Gapo ta di na impanubos. Anamin pinsan anapirdi ti biyag ko. Gapo iti daydi a pasamak. Talaga anaimbag ti apo gayam. Umay ka. Kayat ko asorsoran ti ranchoyo ita. Tanapintas manan ti buya na. Makapabang artirik na. Iso nga agpag na pagnata. Sige, Mar. Agpasyer ka ditoy. Agingga iti kay kayat mo. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo ita alawas, anapauluan. Hustisya, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsabot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.